Eyobanda bangabuka njalo bayasaba. Obanda bangazotshela i-rap ungaqala qala. Obanda, obanda, ngoba namabhasi ngibhifa namadoda, amadoda ezenza abafazi. Eyobanda bangabuka njalo bayasaba. Eyobanda bangazotshela i-rap ungaqala qala. Obanda, obanda, ngoba namabhasi ngibhifa namadoda, amadoda ezenza abafazi. Ungafunga ukuthi hip hop ilula ngoba mazonke siyacula. Lesi dome efuna ukukhula ngamkhohlwane bashana ngiyaza nazi. Usikayikavela nimazi ladubantu sakwasani nabo mbefana ngenza bathi ndokumunye ba ukuze nawe ushaye ikhosi dinge umuntu ozongikhontrola uhlulwe rapha mbuyo shot kanye semoyeni bheka kumina sesekwela sesefela ngithi lying sesitretile ngijoking ngeke ngijoka nawe noma uphethe iduku ubheka manje ngishawasini bangibiza baso ungathi kunama-gifting ngoba wena khona ozokuthola bayasaba mebengibona endleleni sekunzima nosabona fike mina vuke indala bashana hamba nolala ngeke ungithole ngiselile ngivele eceleni njengesiphethu ekapoqo ngizongitshela mekusala amaqatha mina ngizolitshela suka ngaphakathi ungaze uphuma usuyisidumbu ibiza ngekhethini emhlabeni. Eyobanda bangiqhamuka njalo bayasaba. Obanda bangazongitshela i-rap ungaqala qala. Obanda, obanda, ngoba nami angibazi ngibhifa namadoda, amadoda ezenza abafazi. Eyobanda bangiqhamuka njalo bayasaba. Eyobanda bangazongitshela i-rap ungaqala qala. Obanda, obanda, ngoba nami angibazi ngibhifa namadoda, amadoda ezenza abafazi. Ngangaphansi ngaphezulu ngisho esiteji ngiyabahlaba kubusa thina kwaduku sophakama samkhaba sebeshaya ngamabhomu wozani namanzi eceleni kushinto ngijwayeza isandinduku ukuze ukwazi ukushaya ikholi baxhoba ngathi ngibakhipha intwane nabashana banolala qhuma isithupha nansi ibhifu wena ubamba inkomihleni ubongibuza khona bangaziyo kwadukuza ngiyakhuza intombi yakhe njengencwadi jonga kubo nami ngiyakwazi ukuyibhala mina engafundile obesikoleni angitholi ngisho i-exercise omrapha bangangazi lo mbonayo somahasha ngabazi khuluma kakhulu la esitradini asabafazi hayi maningane lezi yekele ngiselusa manje ngishintsha iflow ngosakithi kusasa sobe ngiphathi phela nawe woza kithi bheka omrapha ngizobaxaka mina ngihlukanisa imntombi indoda ngithi yobanda mangiqhamuka njalo bayasaba obanda bangazongitshela i-rap ungaqala qala. Obanda, obanda, ngoba nami angibazi ngibhifa namadoda, amadoda ezenza abafazi. Eyobanda mangiqhamuka njalo bayasaba. Eyobanda bangazongitshela i-rap ungaqala qala. Obanda, obanda, ngoba nami angibazi ngibhifa namadoda, amadoda ezenza abafazi. Eyobanda mangiqhamuka njalo bayasaba. Obanda bangazongitshela i-rap ungaqala qala. Obanda, obanda, ngoba nami angibazi ngibhifa namadoda, amadoda ezenza abafazi. Eyobanda mangiqhamuka njalo bayasaba. Eyobanda bangazongitshela i-rap ungaqala.